Buna ekoretwa ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge, Nyamusi oyo omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankio mboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankio mboke buya. Buya sana. Buya tore, ee nkonya gosuguma tore obogima. Ee. Ee bono. Totarabanga toche toche buya tobakwanie. Ee bono. Lakini rende tiga toche tore obuya. Amatuko aya tachiete abeti amange ng'aki amatuko achiire mono. Nabiganirie mondore. Ekero omanyete bono atambe twachakerete, bono gotema tore ng'a tiga toroberie amang'ana gochia gokwakora kwanyora eke na kera kiachire. Lakini rende bono mbuya tore, ntagete ng'a amatuko takoba amatambe nabo okonyora twarobeire. Twachire buya togokwana. Sana. Inche natebire mbuya mono, nabiganirie mochiche, ekero mocha gonkwanera, ee nari tokomanya ng'a oboiri obo nabo buna bwachete bwoyia, igo ng'a mbuya bore. Mbuya bore. Ee, bono rende ninche bweka nde iga iga iga, inwe buna oroche inde iga. Bono nonya. Nonya nonde nakaraore ache asoe riko arosie kende oria mtoto. Bono ngoeta narenge, noo natiga nonye na egari yane nsa, bono nabo ngosoka ekero mbangete buya, aria bono torachi toikaranse, torosie endagera torie. Abarende ekegusii buna keganeirie, omwana gachire, nabo yarenge buya anyore nonya amache. Abeke abeke monwa, nario ekoba buya. Lakini rende ase engencho noroche buna naende gwatebire ng'a riire mbobe rire, gwateba ng'a notigete omotoka ore kora oo bono tari mang'ana, aye iga eigwe ng'a norusetie omosubati aa. Naende kogocha takotwara obwoba, tagotwara obwoba gogocha buya igo na amasikani amaya eh, eh. Bono tiga monyoke Eyo. egere rende embura tegokira. Nkwanerie omwana oria, igo okwane ne chikorera. So enatete ng'a kedi eri natete ng'aki eita neboyie egetambaa eke because if onye abanto baria bakondora chikaseni chiria chiane amang'ana asareke naki nabogoreria egetambaa eke ng'eboyie nkoenda buna ebarimo iga kimpimete nki kere igo naki naake esabu lakini ase eng'encho oro. Bono tokogenda iga, kingu bakonkobe ng'ike eferi ende. Togambe na omogaka oyio naende togende naye torare. Igo kwaigure? Kwaigure Aye egento bono, omineti? aye bono esabu eyio mbuya ere, Eh? egento ogokora, tosoke na tore iga, torigie riire, topime riire, tonyare toike oo mapema, kwarorire? Tonyore ng'aki omogaka otaramochie, tari? Mwekwanete na Nyamusi? Tatararia, omwana oria ngororokana are. Igoro gantebete ng'a mwekwanete naye nere. Wa, ngotenenete tari iga, nere agasoka gochia rogoro, bono nimanyete ng'a yachiete gochia. Oo, igo okorang'ete nabwate ebirengererio oria antebete ng'a nakorosie. Timanyeti ng'a nkendete. Aye kora iga, Okay. ntonya kwana amang'ana amange, toraika oo. Saa ina tore iga, abarende abambuya ore, twende na tore iga. Ng'ai togoetera? Ntogoetera agwo ake moyo. Goetera aa, ase eng'encho y'eriko. Naki mwana ngwaikire? Mbuya naikire. Habari ase mwarure? Mbuya. Eh, omura naye Mbuya igo mzee. Mbuya mono kabisa. Mbuya ore? Eh, karibu sana. Eh. Ah, nonga mwaikire. Oh. Naki mwabekire emechie emenge aiga? Yaya abana mbakinete bono, babeka bekire enyomba nyomba egocha babere abanto abanene. Oh. Karibu nyomba. Ah, ntore goikaransa omogaka. Eh? Inki motaikaransera? Ah, ntore goikaransa, Eh. etore bwango omose. Korantiga. Mokaya! Gaki! Eki bono naki ndari gotaka. Mokaya one, mokaya endugu yane. Aye goika nye- baba orima, okorana egekone. Iga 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 aye onsi pi iga, iga, iga. Aye gaki! Aye, iga ara goika egento kebe kere. Nabo akora igo, oori chibara chinyinge chitamesiki ng'ina emesiki na emesiki, agakora iga agatiga mokaya akagenda. Monto Nyasae baba orima. Nonya korama mama omino. Toratiga. Nkai are. Mware matega iga. Tetimenti nonya korama. Twende gochia aa. Twende gochia iga iga. Torigetie obotere. Aye intwe ang'ora. Inchuo ng'ora. Baba omwana imoka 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 gose nkobogori. Inga tokonyara gotara aye tiga nkobogori. Mbwate iga iga. Tiga nkobogori. Nkobogori. Imoka imoka. Imoka aye. Imoka. Emereria aye baba. Emereria aye. Nemereri, nonyare gotara? Kora iga. Iga nkobogori, nkobogori baba. Mbwatera obokombe obo. Mbwatera aye. Aye, aye. Yani mokaya. Moka, mokate komanika pe. Bono bono, genda buya aye. Ewa. Ee, nabo amatuko ande nabo nabo mogotara, nabo mogotara gocha. Ee, tiga ndore ase eng'encho ye riire riabeire bobe. Mbuya mono. Ewa. Obe, ande nebire. Inkomotebia bono ng'a mositaka iyonka ng'aki gose acharenge ere. Nere enchera akwana ng'a mbakwanie igo rende narabore. Tiga aye ng'ende nabo ngocha komotebia korora amataiyo aya. Bono aba yarenge nkware gotwerwa ritoke rende ogende nario rinde obong'ende mbwarenge aboke. Ee, ekero bobekwa mochie konyara gotumeka, gose buna omokabwate. Gose nabere lakini nigo naganiche inche muna rende ebe buya tobakwaniranie. Bokong'u mboyo rituko erimo ogocha gocha, naende nabo okonyora riakong'ire kabisa, ee otatiga riko nabo okonyora riakong'ire. Ee ebe ebe ng'a nkwacha iga otang'ume otang'umereti gokumera nyokobiara. Oyio ore mama omino, nabo agomotebia rende ng'a tata nateba, ndorere obong'ende egere tochi konya gotumeka na omochere aa. Bono mbuya. Mbuya mono, eeh genda buya, mbuya mono, asante. Igo okorora ng'a omwana oyo oria eng'encho achicha, tachitirie igo nonya na eng'encho esogete, tindochi ng'a nesogete boronge ogoesoka koria omwana are gocha korora ng'a nakare na ebirengererio binde, ebi inche ntanyare komanya. Abarende abana, abana bagokina bono bakonyara kobwata amang'ana abo. Ayio ayande totari komanya ekero agocha gocha buna ateba, nabo arang'ere ase egere manye moe ebirengererio buna babwenerete komenya, ekiagera nabana. Omoitongo.